Di ari na uli, di ari na denggan on tutu mangarade do bidan adatta Ompu Deven Sihaloho dohot Ompu Romora Sinabariba laho patorangkon tu hita saluhutna panorangion tentang adat unjuk. Adat unjuk on ma puncak ni dari tahapan ni mulai na marhore dinding sahat tu unjuk ate. Jadi songon dia annon tahapan-tahapan na pinatorangna, songon dia angka teknisna, denggan ma dipatorang hami. Jadi ndang pola berlama-lama, pasahat hami ma partingkian on tu bidan adat, mauliate. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan songon turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Ndang pola godang panorangion nami di pesta unjuk on, ala nunga jotjot taadopi, taulahon, jala tadohoti. Alai na porlu sisorotan nami di taringot pinggan panungkunan dohot pinggan pangalusi. Alai andorang so hupatorang hami tusi, jumolo jolo dipatorang hami aha do arti ni pesta unjuk. Nian sasintongna molo pangantusion ulaon unjuk on hata ni paranak do. Naeng mandokkon paunjukkon anakna. Didokkon ma marunjuk. Parboru didokkon ma mangallang juhut ni boru. I do. Alai di jaman saonari on gabe dipadomu ma pesta unjuk pangolihon anak dohot pamulihon boru. Ndang pola taparsoalhon i. Tardos do i nuaeng sesuai dohot perkembangan jaman. Di hamu amanami, manang di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan songon turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Taringot pinggan panungkunan on, adong marmacam-macam istilah. Molo hita di sekitar ni Jabodetabek on, didok do on pinggan panungkunan. Dibaen ma balosna i ma pinggan pangalusi. Alana ndang marhata sinamot. Marhata sinamot i dison di pesta unjuk do. Na patua hata dohot parhusipon i, i do dianggap marhata sinamot. Alai molo di luat-luat na asing, di luat na asing, asing do marhata sinamot, asing pesta unjuk. Di pesta unjuk on ndang mardalan be pinggan panungkunan. Di tingki na marhata sinamot on do mardalan pinggan panungkunan. I do. Alai molo ulaon unjuk i dipatupa di sada inganan na sarupa dohot marhata sinamot, di tingki pesta unjuk ndang mardalan be pinggan panungkunan manang pinggan panggabean. Alai molo marhata sinamot dipatupa di luat na asing, pesta unjukna asing luatna muse manang ingananna, di tingki pesta unjuk i mardalan ma pinggan panggabean. Artina, digabehon sude angka pangkataion na dipatupa di tingki na marhata sinamot di luat na asing, na diulahon di luat, na diulahon i ma inganan na mangulahon pesta unjuk on. I do molo ulaon i Antong so pesta unjuk dipatupa marhata sinamot. I ma bedana. Mulak ma hita muse tu pinggan pangomoan. Di hamu amang, manang di hita pararaja Silahisabungan, Sibolon Tumpuk. Raja, raja, raja do hita. Raja ni hulahula ni panganak, nasida pe raja. Alani, molo dipasahat halak i pinggan panungkunan tu hita, singkop pasahatonta ma tu nasida pinggan pangalusi. Unang tadok dipasahat hamu nangkin amangboru tu hami pinggan panungkunan. Songon i paulakon nami ma tu hamu gabe pinggan pangalusi. Pasti nasida i ulang tu nasida. Alai sama-sama raja. Uli do raja. Raja ni dongan tubu, raja ni hulahula, raja ni boru. Alani do, di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Sibolon Tumpuk na marhojangku Silalahi-Nababan, Provinsi Banten on. Singkop raja do baenonta parboruonta. Alani, molo nunga dipasahat halak i tu hita pinggan panungkunan, pasahatonta ma tu nasida pinggan pangalusi. Unang tadokkon mulak ma tu, jala paradeonta ingananna. Adong pinggan panungkunan na dipasahat di nasida, hita pe paradehon di hita. Na naeng sipasahatonta tu raja ni parboruonta, i ma na gabe pinggan pangalusi. Jadi sude on na dipasahat ni parboruonta, pasahaton ma on tu protokol. Asa protokolta na mangaturhon. Alana hata nangkin, na tapi on na mangkatahon, na mangkatahon sude i berarti unsur kebersamaan. Molo unsur kebersamaan, sarupa sude, ndang adong surung-surung. Unang adong hata na mandokkon nidurung sibaut, dipora-pora, laos mangihut. Molo dapot silas ni roha, masuk tu gajut. Itu kan ego namanya, mau menang sendiri. Padahal dari awal sudah diawali dengan unsur kebersamaan. Jadi, baik, alani, di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Sibolon Tumpuk na marhojangku Silalahi-Nababan na adong di Provinsi Banten on, unang tapamasa songon i. Unang tapabiasa mangkaturion kantong, itu namanya materialistis. Menghilangkan image orang. Asa unang adong na materialistis hita, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Sibolon Tumpuk na marhojangku Silalahi-Nababan. Jala singkop raja do baenonta, parhargaionta na parboruonta, tapasahat ma pinggan pangalusi tu nasida. On ma na porlu sicakaphonon nami selaku bidang adat dohot tarombo di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Sibolon Tumpuk na marhojangku Silalahi-Nababan na adong di Provinsi Banten on. Ra i ma na boi dibaen hami panuturion taringot pinggan panungkunan dohot pinggan pangalusi. Na mangihut porlu sitangkoron nami ulaon sadari. Ulaon sadari di hita adong dua. Ulaon sadari paulak une dohot tingkir tangga. Adong muse ulaon sadari na nidokna mebat. Di dia do on pemakaian ni on? Ulaon unjuk adong dua. Taruhon jual dohot alap jual. Molo taruhon jual, jelas bola abang adalah pihak paranak. Molo alap jual, jelas Bola hagaban adalah pihak parboru. Alani, di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan songon ompunta na marhojako Silalahi Nabolak na ro di Provinsi Banten. Molo ulaon tarhonjuang, ulaon sadari, tadok ma mebat. Alai molo ulaon alap jual do, ulaon sadarina ima paulak une dohot tingkir tangga. Singkop beda horongta do na dua ulaon on. Unang dos tabaen ulaon tarhonjual dohot alap jual ulaon sadarina, tetap adong ulaon sadari, alai aha lapatan ni ulaon sadarina i? Paulak une dohot tingkir tangga do, manang mebat do? I do. Tarsongon i ma na boi dipasahat hami tu hita saluhutna. Dipasahat hami hata on, panorangion on, alana memang boasa tadokkon molo ulaon tarhonjual mebat. Ai sian na sogot nunga di huta ni paranak parboru, nunga dibereng angka tangga ni jabuna. Aha be paulak une dohot tingkir tangga be. Alani tadok ma mebat. Artina pihak paranak ma ro mangudurhon anakna dohot parumaenna hu bagas ni parboru. Baru bagas parboru annon paborhathon ma muse nasida paranak dohot parboruna manang parumaen ni paranak on mulak dohot denggan. Taringot siboanonna i do tong. Alai catatan, molo ulaon mebat ndang mardalan be upa pangaru. Alai molo tingkir tangga dohot paulak une mardalan ma upa pangaru. On do ate. Tarsongon i ma sian hami asa ditambai amang udangku Ompu ni Siromora, ditambai damang ma. Songon na manambai hata ni ketua bidang adat nangkin. Jadi saotik hutambai taringot tu parjambaran adat nangkin tingki protokol martariasan taringot parjambaran, adong na hurang asa tangkas aha do ulu dengke mulak. Bisa rap mangantusi hita ate. Jadi ulaon adong di ulaon parboru, adong di ulaon paranak. Jadi molo ulu dengke mulak i, ima jambar taripar na dipasahat ni parboru tu paranak. Manang di dia pe ulaon i, baik tu paranak, baik tu parboru. Jadi songon ihur-ihur, ima na didokna, on ma songon ihur-ihur ima tu raja ni pamoruon i, songon ulak ni tandok ni hulahula i. Jadi osang i ima di hasuhuton, hasuhuton ni na bola namak osang. Biasana dos ni roha do. Biasana molo sama-sama parsamosir do, selalu do i dia marulaon, selalu do anggo osang i. Sai rap mangilo do i. Nang pe parboru parsamosir, paranak pe parsamosir, naeng do nian anggo osang-osang, ala i do jambar ni hulahula. Ate. Jadi molo ulaon di parboru, berusaha do di parboru on osang dohot ihur-ihur. Haduansa do nasida. Jadi songon alina ganti ni osang adong ma dipasahat tu paranak annon. Alana ulaon di parboru. Molo berusaha do di parboru do, ala di parboru ulaon ni osang, ia hot do dihalahi, hak ni halahi do i. Ate. Nah, molo di paranak ali ni osang, aha pe hatana i. Di tingki pasahathon on do tong tarida ma i hata i ulu dengke mulak, na naeng mangalean jambar ni hulahula ma hita tong. Songon i ma jambar tu hulahula nami raja i, Raja Turnip misalna. Ala songon on do, songon ulu dengke mulak na hujalo hami sian hulahula nami Raja Situngkir. Manang na aha, manang na dia pe annon jambar on tu hamu raja nami, naung osang ma i. I do hatana. Ala songon on do hujalo hami, jambar songon ulu dengke mulak. I do tong. Timbul hata ulu dengke mulak. Ate. Jadi nangkin tapake ulu dengke mulak, ate jambar ni ihur-ihur, ala na pasahat ihur-ihur do hita tu hulahulanta. Jadi ihur-ihur ma tu raja i, di hami ma osang. Ihur-ihur i, i ma songon ulu dengke mulak nang i. I ma ulak ni tandok ni raja i. Ate. Jadi osang on marsidulut do molo sama parsamosir, apalagi molo diparboru do ulaon i, ba diparboru ihur-ihur, diparboru osang. Jadi hita ingkon mangala do hita. Na alat jual do di huta ni raja ni, di hulahulanta do ulaon i. Jadi i ma taringot parjambaran, mambereng situasi hita. Jadi tarsongon i ma panoringan taringot parjambaran, nangkiningan taringot ulu dengke mulak ate. Mauliate ma, songon i ma. Mauliate, ala naung dope partingkianta, ate tung adong na naeng manungkun sian tongatonganta, rade do hami mangalusi partingkian on, dipasahat hami ma tu hamu angka amanami. Berarti adong na manungkun? Amanta ketua umum i, adong sungkun-sungkun? Amang Uda Edo, Amang Uda Karang Tengah. Edo. Amang Uda Parbalaraja. Amang Uda ku Sirot Parbalaraja. Do, apa lagi? Amang Uda ku Carolina Parjakarta. Siap. Nah, beres, Bang. Karena tinggal ngahulu sian dulu. Mauliate ma. Amang Uda ku sian Borang. Amang Uda ku sian Kotabumi. Amang Boru ku sian Balaraja. Apa? Amang Uda ku Ompu Kareser sian Peru. Nah, adong sungkun-sungkun? Molo di nasida do osang dohot ihur, aha nama na sahat tu iba? Ihur-ihur. Ihur-ihur. Molo di nasida do osang dohot ihur-ihur. Molo di parboru ma ulaon i ate. I do sai dokkon, ali ni osang i pasahaton nami do tu hamu amangboru. Pos rohamu na amangboru, i do hatana. Jadi ganti do antong osang on sian bagian na asing. Ali ni osang i pasahaton nami do tu hamu amangboru, pos rohamuna. I do annon hatana. Nah, na asing na i sibagi dua ma amangboru. Parsiamun ma tu hami, parsiambiran ma tu hamu. Jadi ndang boi paksahononta. Alana adat di huta ni halak i songon i do, hita na ro do hita. Paranak na ro do tu huta ni parboru. Tontu jambar i halak i do na mangatur. I do tong, ala osang i hak ni hulahula ni halak i do. Ndang tung la malua osang i, hape hutana do ulaon. Na ro do hamuna, misalna paranak do hamu na ro huta ni parboru. Ndang boi i do, sudah dapot solup na ro. Solup ni halak i do na marlaku di i do tong. Jadi ndang dohonon aha, molo so adong aha ma. Adong do hatana mandok, ali ni osang i amangboru, pos ma rohamuna, pasahaton nami do. Songon i ma hatahononmuna, ai bege tulang. On ma jambar tu hulahula nami raja on. Ala songon i do jambar hujalo hami songon ulu dengke mulak. Molo tung aha pe, na dia pe ndang hupasahat hami tu hamu raja nami, naung osang ma i, mangantusi hulahula i. Terus i mate. Na mangantusi. Asal ma na mangantusi hulahula i, nang dohonon. Alana ndang mungkin tamba sian pagori ni na margoar i kan. Pasti holan i, i do sibagionna. Oh. Ndang tamba sian i. Asing ni osang i, ganti ni osang leanonna do. I do, ndang siapa tahu muna ndang ganti ni osang tu aha, tu hulahulanta gantina. Asing ni sibagi dua on. Ndang holan hata i ali ni osang i pasahaton nami, dan pasti ai rap do annon boru ni paranak dohot parboru i, intor tagionna i. Ali ni osang i do. Tarina do annon, ate. Ndang harus sitongkaran be disi, nga mangantusi, ai huta ni parboru do ulaon. Unang gabe protokol hamu lagi martongkar annon hamu isi. Hapasanna songon on. Hita pe perlu do pasangaponta hulahulanta. Ai, i do, i do, i do, i do tong. Jadi, ala songon i do jambar tu jala hami raja i, songon ulu dengke mulak. Manang dia pe na pasahaton nami tu hamu raja nami, naung osang ma i. I do tong. Olo. Songon i ma alusna ate, hamu tua. Jadi, tu amanta ketua i non, na ro sian Brebes, beha. Na ro sian Bandung, Pajajaran. Iyo, Pribumi Pajajaran. Ate. Jadi, ro hita sian desa na ualu, dao-dao hamu ro tu Tanjung Lesung on. Amanta paraha, sai sembahyang. Parseda gonding. Adong dope sungkun-sungkunmuna? Amanta parbotong nangka. Aman terkendali. Aman terkendali. Mauliate ma di hita, molo so adong be sungkun-sungkunmuna. Molo adong, adong dope tingkina, partingkianta. Ate amang di bank, adong dope tingkinta otik nai, 3 menit nai. Oh, mulai luar ate. Dao. Ah, i do. Oke. Jadi, tarsongon i ma parnarongion nami di hita saluhutna ate, asa tangkas hita. Molo adong annon na manungkun, pasti songon i palobilobihon hamu pomparan ni Raja Silahisabungan i, pinggan panungkunan i non, gabe dua pinggan panungkunan i, sada pinggan panungkunan, dison taparade pinggan pangalusi. Asa taboto mangalusi. Nah, i do. Unang gabe dohot hamu antong alo nami. I do na pamalo-malohon do bidang adat nami on dohot tarombo nami on, hamu gabe hamu do alo nami. Unang songon i antong, rap hita. Molo adong na mangalusi, hamu ma pagarna i jolo. I do. Molo adong na manungkun songon i annon, pasti gabe dua pinggan. Adong pinggan panungkunan, adong pinggan mangalusi. Songon dia ma alus ni amanguda Partano Tinggi? Beha, songon dia alus ni amanguda Ompu Sara? Pinggan panungkun nunga hujalo hami. Husediahon hami do dison sada pinggan pangalusi. Hami pasahaton hami do pinggan pangalusi, nunga husediahon hami. Siap do hami, rade do hami paradehon pinggan pangalusi. Ndang pinggan pangalusi. Oh, iya. Berarti sama-sama paradehon, berarti sama-sama raja. Raja do hita di parboruonta, raja do nang parboruonta sian hita. Jadi raja ni boru, raja ni hulahula. Iya, mauliate ma, mauliate ma, songon i. Unang adong alusmuna, apa malo-malohon do bidang adat dohot tarombo i non. Ndang hea masa songon i non. Na gante-gante halak i do i. Inna hamu annon do i do. Gabe hamu do na longko. Unang tong songon i ate, molo nunga tasepakati, cocok i bagasan rohanta, mari kita dukung. Gabe hamu ma ulubalang di jolo, unang dohot hami antong marporang. Molo dung talu hamu, baru jo hamu ma hami. Mungkin tong, ndang talu dope ulubalang i, antong di jou rajana. Adong raja ni catur i, molo marcatur hamu. Ndang i do. Jadi songon on do saotik ate di hita, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Na marhojangku Silalahi Nabolak. Au leleng do au bergerak di water treatment plant. Termasuk do hu daerah on na jolo masuk hami, ima water treatment plant, pengolahan air bersih sian air kotor. Jadi proses ni on, parjolo masuk jolo air baku. Dung masuk air baku, begitu dia masuk ke water treatment plant, dia disuntik dengan koagulasi untuk memisahkan kotoran-kotoran. Masuk ma tu flokulator. Flokulator on mencampur, diaduk disi. Dung diaduk, ndang i do, masuk ma tu sedimentasi. Dung disedimentasi, kotoran i turun ma hu toru, na ias i masuk ma tu filter. Dung difilter muse asa ias, dung ias, disuntik ma pake disinfektan. Asa tinggal manginum hita. Sasintongna water treatment plant, lapatanna begitu air keluar dari pabriknya itu langsung diminum. Hanya dalam perjalanan aja mungkin itu terjadi kontaminasi. Na hudok di sini, Songon i do nang hita na mangulahon adat on, adat on. Jolo dicampur do, dicampur do, dicampur do. Dapot ma annon intina, baru terakhir ma annon, ise ma on na layak ditampilhon na gabe raja parhata. Ise ma on, ise ma on. Jadi molo hami dison tetap mengolah, mentreatment ma hami. Tugas nami bidang adat do, treatment hami ma hamu. Asal betul-betul pure aduan tu na naeng ro. Ima implementasi ni parkarejoan nami na jolo tu hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Jadi angka na hurang taboto i, dang i do, dipaturut hami do tu toru, dang i do, asa dipamangan, termasuk nangkin angka bahasa-bahasa pasaran i. Kaluar dope bahasa-bahasa pasaran. Dang i do, dipamangan ma i, asa murni bahasa adat. Dung murni bahasa adat, itangkathon hami ma muse tu hamuna. Murni ma hamu, layak ma mangajana dohot maujana. Ate, molo mangajana di luluan ni na torop ma on, molo maujana, molo didokkon maujana, i tu ulaon habuk ni roha saur matua, saur matua bulung dohot saur matua dolok. I do bedana maujana dohot mangajana. Ate, tarsongon i ma, adong dope tandok na tutu. Ya. Saotik, amang guru nami. Jadi, taringot tu pinggan panungkunan i. Memang adong na manungkun tu ahu. Ima adong tingki pestanta di Edelweiss. Kebetulan ro nasida sebagai undangan. Adong do na manungkun tu ahu jala mamuji hita. Alai unang jolo las rohanta disi. Mamuji na nidokna, hebat do hamu bah. Punguan Silahisabungan na adong di Tangerang on. Hupanotnoti angka raja parhatamuna pada saat i, adong dua, adong di hamuna sada pinggan pangalusi dohot pinggan panungkunan. Soalna nian kan amang Silalahi molo dipasahat pinggan panungkunan, laos i do nian pinggan i mulak muse tu paranak laho pinggan pangalusi. Alai hubereng hamuna, dipasahat hamu do tu protokolmuna pinggan panungkunan i, disiaphon hamu do muse pinggan hape adong di jolo ni parhatamuna i na. Boasa gabe songon i? Ima sungkun-sungkun nasida. Jadi ro ahu mangalusi. Na uli ma mauliate sungkun-sungkunmuna. Memang songon i do di hami punguan, di hami pomparan Raja Silahisabungan. Husungkun ma jo hamu, mulak husungkun tu hamuna. Molo hata raja do, molo raja ni pamoruonta pasahat hamu, masa muse pinggan na i muse paulakon? Kan adong do muse balos ni i. Songon hata na mandok, hupasahat hami ma gabe pinggan pangalusi. Kan i do didokkon muse. Antong hupasahat hami ma pinggan pangalusi tu hamuna. Bah, ai songon i do hape. Hebat do hamu Silahisabungan i. Jadi na paduahon dohot hepeng na tolu i. Kan raja parhata ni parboru kan mambuat hepeng, buat hami ma. Masuk ma tu, pasahat ma tu siambirang dohot siamun, sada di burung pora-pora, inna kan, masuk ma tu gajut. Alai hubereng, dipasahat do tu protokolmuna. Masa songon i? Aha do laba ni raja parhata? Ndang songon i. Anggo SOP nami di punguan nami, na huparsiajari hami jala huulahon hami saleleng on, nunga. Jadi protokol ma na mangaturhon i. Oh, situru do hamu bah. Antong fotokopi ma jo angka aha ni tarombomuna dohot angka abidang adatmuna i bah. Baru uli molo naeng porlu do bah fotokopi. Bah uli pe. Inna nasida. Jadi di hita pe sebetulna molo tung adong sungkun-sungkun na songon i memang boi talusi do denggan, hombar tu na didok ni amanta guru nangkaningan. sebagai water treatment plant. Jadi hami ma nuaeng aek. Itu nuaeng. Nah, treatment. Jadi molo adong dung bersih annon na boi gabe siinumon aek on. Songon i nang hami na boi pake hamuna gabe protokol dohot bidang raja parhata, ba amat boru tong na mangatur songon i haduan. Songon i ma, songon adong sungkun-sungkun nangkaningan sian bos, aha, sian hami, sian dongan sahuta di Bonang do on. Na manungkun tu au. Na boti ma, mauliate. Hutambai saotik taringot pinggan da. Jadi, nga tapasomal tutu sebagai SOP-ta pinggan pangalusi dohot pinggan panungkunan sama-sama marpinggan do raja ni hasuhuton parboru, suang songon i dohot raja hasuhuton ni paranak. Ate, i do sidokkon molo adong hulhulan, adong hasoli. Hasoli do kan? Molo adong pinggan panungkunan, adong pinggan pangalusi. Berarti parboru pe adong do pingganna. Paranak pe adong do pingganna. Ndang na gabe maminjam pinggan ni parboru hami sebagai molo parboru hami maminjam pinggan ni paranak. I do molo mulak muse, kan maminjam do i, berarti ndang adong pinggan ni parboru. I do, boasa didok umpasa i, molo adong hulhulan, adong hasoli. Molo adong pinggan panungkunan, adong ma tong pinggan pangalusi. Ndang sada pinggan be, ma dua kan? Berarti raja do parboru, raja do paranak, sama-sama memiliki dua pinggan. Unang antong gabe maminjam pinggan parboru. I do tong intina. I ma alusna da. Ndang maminjam pinggan parboru. Molo didokkon mulak ma gabe pinggan pangalusi, berarti ndang adong, pogos do paranak i, ndang adong pingganna. Parboru i pogos do, ndang adong pingganna. Maminjam pinggan ni parboru. Maminjam pinggan ni paranak parboru. I do alusmuna. Asa tor sok. Ate, tor mauk do. Parboru pe adong do pingganna ba. Ndang holan paranak na marpinggan. Adong la maminjam parboru pinggan ni paranak. Mulak ma gabe pinggan. Berarti ndang adong pinggan ni parboru. Ate, i alusna da, asa tor tegas. I do, na pogos do parboru, ndang adong pingganmuna, pinggan ni paranak do pinjam hamu. Olo, i do sidokkon molo adong hulhulan, adong hasoli. Molo adong pinggan panungkunan sada ma i kan. Adong ma pinggan pangalusi sada ma, berarti dua pinggan na beredar di ulaon unjuk i ate. Na songon i ma, sebagai penekanan molo adong sian na asing manungkun taringot tusi, boha do hamu partangerang i na, i ma alusna, mauliate. Iya. Kadang syukur ro uja, ibaen muse pinggan panungkunan. Emma tutu. Apa saja? Alana nangkin umpasanta i kan adong, umpama i. Molo adong hulhulan. Alai molo tadokkon, molo adong hulhulan, laos i ma hasoli. Molo songon i, boi sada pinggan. On kan, molo adong hulhulan. Memang asing do hulhulan, asing hasoli. Hasoli. Alai molo dokkon hamu, adong hulhulan laos i do hasoli ninna hamu, berarti na oto. Iya, boi. Beda di. Nah, i do tong kan, on kan na tadokkon. Molo adong hulhulan, adong ma hasoli. Molo adong pinggan panungkunan, adong ma pinggan pangalusi. I do i. Jadi masuk pola sungkunonna. Jadi na rohangku na oto do na manungkun i. Na hurang pangantusi. Alusi, alusi, alusi dolo. Ayo, orang lapangan, oh. Na hurang pangantusi, ya, Pak, ya. Amanta ketua bidang adat dohot rambu mambahen i. Nga leleng ahu mangalului buku perumpamaan on manang umpasa na adong mandokkon molo adong hulhulan adong ma hasoli ninna. Iya. Ndang adong. Memang pas. Jadi toho do i, mauliate na tutu di hamu amanta bidang adat, Ompu Depen dohot Ompu Romora. Na mangalean panorangion tu hami, sai anggiat ma diulahon hami on i denggan di bagasan las ni roha. Boti ma. Masalah mangapulan cara toholan khusus, hulhulan hasoli di amang ketua umum. Ndang be, amang, udah dong, amang ketua umum i, udah siap berodas. Kalau mau dapat kata mauliate annon tu hami annon ate, amang ketua umum. Jadi, on sengaja do di hamu ate. Nga ro hita sian desa na ualu tu Tanjung Lesung on. Adong ro sian Semayang, ya, kan binoto dia Semayang on. Di peta, adong do di Google Map on, apa? Di dia, daerah di Papua. Di Papua do kan? Baik, kok kamu kan sian Papua ro, so. Oh, sian Tanah Tinggi ate. Nah, iya ate. Amanta ketua umumta on, sian ro sian Brebes ni. Songon i Bot Bawang. Musim hujan di sana ni, on sian bumi Pajajaran on, Jawa Barat. Hita Banten. Jam 3. Amang udangku, oke. Amang udangku, dia. Carolina, sian Jakarta ro son. Jadi, ala songon i ma, amang ketua umum nami, acara sian hami bidang adat dohot tarombo, partingkian on hupasahat hami, laos closing hamu ma acaranta, atur pardamang ma, laos tangiang mulak hita. Songon i ma, atur pardamang ma, partingkian on hupasahat hami, Bu.